Marahay na aga po sa gabos, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kang banal na misa. Paki-off o ilaagtabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante. Urog na sa laog kang Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalang kan simbahan. Asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod ang gabos. Sa ngarang kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Orasyo Emperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kang sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kanunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salanggibo. Asin ngunya namamatayan mina an padusang balik kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami an samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora di Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora di Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora di Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Isabay man yato sa satuyang mga pamiibi ang mga minasunod na intensyones, mga pasasalamat, dulot ni Rene and Lou Baldo and family, ni Gemma Nakama and family, for solemnity of the Epiphany of the Lord, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Pasasalamat man kan Ross family, ni Irving Nolial, ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis, ni Leo and Cynthia Ramos, ni Filipina Navarez, ni Evelyn B. Esquivel, ni Patrica, ni June Sanchez and family, ni Judy Remelin Lee, ni Jacqueline Rose Lee Tanyada, ni Rosa Tang Lee, ni Christian Jenson Tanyada, asin ni Teotimo N. Lobiano Jr. and family. Mga special na kahagadan for good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Siringman, kahagadan kang Garcia family, Russ family, Amados family, Jake Robert Dick and Jefferson Ryan Lee. Asin special man nakahagadan ni Rowell and Arlene Dawal Almasco. Asin para sa kapahingalo ang kan mga kalag. Ki Proylan ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Ki Justin Raymond Casanyosa family. Ki Juan Gloria Pilar Silvia Antonio Gihino Roben Andrew Juanito Miriam kada Asupardo and Cantara family. Ki Guadalupe kan Asupardo and Cantara family. For all souls ni Tita Imperial and family. Ki Loida kan Asiado family. For all souls ni Evelyn B. Esquivel. Ki Gemma ni Mark Angelo Abelia. Ki Rodolfo kan Napukaw family. Jose Jr. and Sinaida kan Macandog family. All souls ni June Sanchez and family. Fe and Jesus ni Espites Binetes. Raysan, Ray and Emmy ni Remy Revenque and family. Asin ki Erlinda, ki Elmer Villarasa and family.
Sa giraray, mga tugang ko kay Kristo, Diyos marhay na agapo sa indugabos. Ngunyan, iyo ang solemnidad kan Epifania kan Kagurangnan, Pro Negritis African Mission. Magtirindog po. Good morning. Good morning to Father. Happy Three Kings. Happy Three Kings too. Sa rong komunidad, kita nagkakatinipon sa pag-umaw asin pagpasalamat sa satuyang kagurangnan sa ngaran kanama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Kunya na Domingo, sa tuya pong ipinagsaselebrar an solemnidad kan Epifania, an pagpahayag kan sa tuyang kagurangnan, kan sa iyang sadiri, sa paagi, kan pagkamundag kan sa iyang aki digdi sa kinaban. Ang tulong mago o tulong hade, nakuan sa tuyang kagurangnan sa paggiya nin bituon. Lugod paman, kitaman, makuan niya to ang sa tuyang kagurangnan sa tuyang mga puso, asin sa tuyang mga buhay. Yan mga tugang, midbidon ta po ano sa tuyang mga pagkukulang. Ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar, kaining mga banal na misteryo. Kaya udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ipamigdi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa to ang mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, nadaing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan.
Lamibi kita. O Diyos na nagpapahayag mo niya na aldaw, kan bugtong mong aki sa mga nasyon sa pagiyanin bituon, magkanigong itugot mo na kaming nagmimidbid na sa imo sa pagtubod, makaabot, sagkod sa pagmansay sa kagayunan kan sa imong kahalangkawan. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Sa enot na babasahon, pinapasabot sa to an manunungod sa liwanag ning kagurangnan na madatong sa tahaw nin kadikluman. Asin an sa iyang kamurawayan, magbabanaag sa bilog na katawuhan. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaias. Tindog Jerusalem, asin pagliwanag siring sa aldaw. Nagliliwanag sa imo an kamurawayan nin kagurangnan. An ibang nasyon matatahuban kan kadikluman, alagad maliliwanagan kakan ilaw nin kagurangnan. Iibahan ka kan liwanag nin sa iyang presensya. An mga nasyon madadagka kan sa imong liwanag, asin an mga hadi madadagka kan nagbabanaag na bago mong aldaw. Pangalagkalag sa palibot mo, asin hilinga kung ano ang nangyayari. Nagtitiripon an sa imong banwaan, tanganing magpuli. Hali sa harayong lugar, madatong an sa imong mga aking lalaki. Kikilikon an sa imong mga aking babae, arog sa pagkilik sa mga aki. Mahihiling mo ini asin mapapano kanin kaugmahan. Maglulukso ka sa dakulang kagayagayahan. Dadarahon sa imo ang kayamanan kan mga nasyon, an sa indang kayamanan madatong hali sa ibong kan dagat. Kadakol na kamilyo an madatong hali sa Midyan saka sa Efa. Madatong sinda hali sa Sheba, na nagdadaranin bulawan sa ka-insyenso. Magpapahayag ang mga tao kan marahay na barita, kung ano ang gibonin kagurangnan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sasambahon ka kagurangnan kan gabos na banwaan. Sasambahon ka kagurangnan kan gabos na banwaan. O Diyos, itao mo sa hadian sa imong hustisya, itao mo sa iyan sa imong katanusan, hukuman niya lugod sa katanusan an sa imong banwaan. Sasambahon ka kagurangnan kang gabos na banwaan. Magburak lugod ang katanusan sa iyang kapanahonan, asin magsupay lugod ang katuninungan, sagkod na nagliliwanag ang bulan. Maghadi lugod siya poon sa dagat, sagkod sa dagat, poon sa Euphrates, sagkod sa mga puro kandaga. Sasambahon ka kagurangnan kang gabos na banwaan. Mga hadi nin Espanya, asin nin mga isla, magbayad lugod nin mga buwis sa iya. Mga hadi nin Sheba, asin nin Ethiopia, magdara lugod nin mga dulot sa iya. Gabos na hadi magdulot lugod sa atubang niya. Gabos na nasyon maglingkod sa iya. Sasambahon ka kagurangnan kang gabos na banwaan. Huli ta iliniligtas niya ang dukha na nag-aagrangay sa iya, ang nangangaipo asin mayo nin minatabang. Nahihirakan niya ang maluya asin ang dukha, sa iyang iliniligtas ang buhay kan mga nangangaipo. Sasambahon ka kagurangnan kang gabos na banwaan. Ikaduwang babasahon. Sa ikaduwang babasahon, sinasadol kita ni San Pablo na huli sa balaog kan Espiritu na utob an panuga ning kaligtasan huli kay Jesucristo. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Nadangog na nindo na huli sa biyaya ni Diyos, itinao niya sa ko ang trabahong ini sa ikakarahay nindo. Pinahayag ni Diyos ang sa iyang misteryo, saka ipinaaram iyan sa ko. Kan mga panahon na nakaagi,
dai ipinahayag ang misteryo ini sa kiisay man, alagad ngunyan, ipinahayag ini kan Espiritu sa mga banal niyang apostol saka mga propeta. Ang misteryo iyo ini, huli kan marahay na bereta, ang mga pagano para manaman kan mga bindisyon ni Diyos, mga kabtang man kan parehong hawak, asin kahiraskan ipinanuga ni Diyos, diyan ki Kristo Jesus. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang paglukyaw kang Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan namundag si Jesus sa Bethlehem nin Judea, kan si Herodes an hade, da inahaloy nag-abot sa Jerusalem ang mga mago hali sa sirangan. Naghapot sinda, hain anumboy na namundag na magiging hade kan mga Hudiyo. Nahiling miyan sa iyang bituon sa sirangan, kaya nagdigdi kami nganing sambahon siya. Napurisaw nagayo si Hadeng Herodes, kan maaraman niya ini, siring man ang mga taga-Jerusalem. Tinipon niya ang gabos na puo na padi asin ang mga paratukdo kan katugunan. Dangan hinapot sinda kung sain mamumundag ang Kristo. Sa Bilen, nin Judea, ang simbag ninda, siring sa sinurat kan propeta, ika Bethlehem, sa daga nin Huda, bako ika ang pinakasadit sa mga nangingenot na syudad nin Huda. Ulita sa imo magikan ang sarong leader na iyo ang masakop kang sa kong banwaan na Israel. Hilom na ipinapod ni Herodes ang mga mago, nganing aramon sa inda kung kasuarin nagtunga ang bituon. Pagkatapos pinaduman niya sinda sa Bethlehem sa katinugon, lakaw na kamo, asin hanapon nindo an umboy. Kung mako anindo siya, paaramon nindo ako, tanganing magduman man ako, asin magsamba sa iya. Kaya naghali sinda. Mantang naglalakaw sinda, nahiling ninda giraray ang bituon na nahiling ninda sa sirangan. Dahil masabihan sa indang kaugmahan kan mahiling ninda ang bituon. Pinanginutan sinda kaini, sagkod na naguntok sa tangod kan lugar na namumugtakan kan umboy. Paglaog ninda sa harong, nahiling ninda ang umboy, asin si Maria na sa iyang ina, nagluhod sinda sa kanagsamba sa umboy. Dangan, idinulot ninda sa iya ang mga daranindang regalong bulawan, insyenso, asin mira. Pinatanidan sinda ni Diyos sa pangaturugan na dai na magbalik kay Herodes. Kaya ibang dalan an sa indang inagihan. Mga tugang kong namumutan an marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning! Happy Three Kings! Yan, igrita daw po sa tuyang katahid, Happy Three Kings! Nga tata Three Kings dahil nadangog ta sa tuyang ebanghelyo ngunya na aldaw na nakua kan mga hade tulong mago an kinamumugtakan kan namundag na Mesiyas an sa tuyang kagurangnan. Kaya Happy Three Kings sa tuya. As in inaapod niya to ining Epifania. Ining selebrasyon kan solemnidad kan Epifania igwa po ini mga tugang nin
origin. Yan. Kaya itong panahon, pinag-aapod ining diaphany. Ibig sabihin, the general manifestation of God or God's presence sa paagi po kan paglalang. Sa paagi kan sa iyang mga lilalang, nagpahayag ang mahal na Diyos. Ang mas hararon po kay ini, kan diaphany, iyo po ining inaapod niya tong theophany. Later on, bako sa nasa paagi nin paglalang, sa istorya kan buhay nin tawo, nagpahayag man po ang mahal na Diyos sa paagi kan mga profetas. As in iyan ang inaapod niya tong theophany. As in later on or eventually, inapod na po ining epipania na iyo na ang inaapod niya tong ultimate manifestation of Jesus in Jesus Christ as a complete sign of God's glory. Ang pagpahayag kan Diyos sa paagi kan sa iyang aking si Hesu Kristo. Kaya nga ining epipania or epiphany, pinag-aapod niya tong kapanoan kan Pasko. This is the completion of Christmas. Now, gusto ko kamong imbitaran, ano ang kahulugan asin kahalagahan kaining selebrasyon kan epipania. Enot, dapat niya tong tandaan na ang epipania pagpahayag kan Diyos, pagpahiling kan Diyos sa tao. Kadakol na paagi, kadakol na beses, minapahiling, minapahayag ang Diyos sa sato. Sa paagi siguro nin mga tao, sa paagi siguro nin mga pangyayari sa satuyang buhay, mamundo man o maugmang pangyayari. May duwa akong narumduman na istorya. May mag-agumda po kay ito, pasiring sa uma. Nagbalyonin tulay. Kaya itong panahon, day pamanin mga tulay na arog kaya, kundi mga kawayan pa po, made of kawayan. Mahiro po. So daradarang tabak. Ano digdi sa Indo ang tabak? Sundang. Yan. So daradarang sundang kaining mag-agum, nahulog, duman sa tulay, sa salog. Kaya nagpangadji da po ining lalaki, agum na lalaki, kagurang nanday na po ngaya akong ibang sundang, maski matakla na ngaya ito, pwede po ngaya na tabangan mo akong mako ay ini. Kaya dahil kan sa iyang sinsirong pamibi, nagpahiling da po sa Diyos. Yan. Asin sabi kan Diyos sa iya, ano ngayon pwede ko sa imong maginibo? Nawara po ngaya sutaklaon kong sundang. Kaya ang ginibo po kan Diyos, suminisid duman sa salog. Asin pagluwas, igwanin bulawan na sundang. Sabi niya duman sa lalaki, iyo po ngayon iso sa imong sundang. Honestong marahi sa lalaki, sabi kan lalaki, bako po iyan kagurangnan, taklaon na po itong sundang ko. Kaya ilinag ito duman kan Diyos sa ibabaw kan tulay. Nagsisid po giraray sa Diyos. This time around, pagbutwa niya, may daradara, silver na sundang. Sabi niya duman sa lalaki, iyo na po ini nga, sunahulog mo, sundang. Bako po yan kagurangnan, taklaon na po ito. And pang tulong beses mananggad, na pag lugbo, kan Diyos, duman sa salog, nakuha na sutaklaon na sundang. Kaya sabi niya duman sa lalaki, iyo ini susundang mo. Opo, kagurangnan. Salamat po. Sabi kan Diyos sa iya, dahil tayo ka honesto, lalaki, gabos na sundang na iyan, sa imo na po iyan. The following day, nag-agi naman sinda duman sa tulay. Ano daw nakadimalasan? Bako na sundang ang nahulog, suagom niya na. Dahil ko aram kong itinuklang niya. Kaya naghagad naman siya kan tabang kan sa tuyang kagurang na, Lord, please help me find my wife. Kaya, nagpahiling naman sa Diyos. Pagpahiling kan Diyos sa iya, ano ngayang magiginibo ko sa imo, Lord, ang nahulog na po ngaya, susakuya ng agom, dahil man tinaram na taklaon. Pero, susakuya na ngaya pong agom. Tabagi akong mako ako susakuyang agom. Kaya, luminugbo naman sa Diyos. Aram nindo, kang buminutwa sa Diyos, aram nindo kung sisay an kaiba, si Ivana Alawi. Sabi niya duman sa lalaki, iyo na ngayon ni suago mo, listuhon po sa lalaki. Sabi ka lalaki, iyo na ngayon kagurang na.
naanggot po sa Diyos, taaraman kan Diyos, dali siya naging onesto. Pero nagpaliwanag po sa lalaki. Sabi kan lalaki, kaya ngayon ay nako kung nakagurang nan si Ivana Alawi. Pag sunod mo ngayang butwa, baka kaiba mo si Sunshine Cruz. O, sasabihon ko naman sa imo, bako yan, ang sa kuyang agom. And the third time, around na bumutwa, kaibo mo na ngayaso sa kuyang agom. Asin sasabihon mo sa kuya, natakot po ako, Lord, o dahil tayo ka honestong lalaki, sa imo na iyan kabos. O, nagpaliwanag man sa Diyos. Sabi kan Diyos, dahi ko man sa imo, itatao si Ivana, ta may jowa naman ngaya ito. Dahi ko man ngayon tatao sa imo si Sunshine Cruz. Si si Sunshine Cruz, si Sar Montano. Ay, kiatong ang nadaa. Updated. Kadakol na beses, kadakla na beses mga tugang minapahayag sa tuyaan sa tuyang kagurangan. The problem is, we do not recognize Him. Ining selebrasyon, kay ining Epifania, minaimbitar sa lambang saro sa tuya mga tugang na hilingon, diskubrihon, ining mga manifestasyon kan sa tuyang kagurangan sa sato. Sa paagi nin mga tao, sa paagi nin mga pangyayari sa satuyang buhay. God manifest Himself to us in many ways. The problem is, we do not recognize Him. You know, sosog sa istorya kan Ebanghelyo, aram nindo kun paano nakuha kaining mga mago an sa tuyang kagurangan, they were guided by a star. Dahil pa kay itong GPS, maswerte kita, madali tanang malocate. Star susaidang naging GPS, ito susaidang naging giya. O ngunyan, dahil tanan namin midbidan ng kagurangan, tadakulo na kitang star. O mega star, napigpara iridolo, bini star. O midbid ni Dusubini, si Chabilen, fan kay ni. O, dakulo na baga kitang mga star. O, star for all seasons. O, ano pa? Diamond star. May starlet pa nga ni. O, ano nang star mo niyan? Satellite, artificial star na nagpo-provide sa tuya kaining communication network. O, kaya, daita na namin midbidan sa tuyang kagurangan, nakatutok na po kita sa internet, sa social media. O, mas napapahalagahan ang unyan kan tao ang mga bagay kaysa sa relasyon. Dahil tadaita na nahihiling ang bituon na dapat maggiya sa tuya pasiring sa satuyang kagurangan. So yan ang enot na challenge sa tuya kaining selebrasyon na ini. Ikadua, ang Epifania po, dapat palan sa next Mass na ini. Ang Epifania po, kapiestahan kan paghiras sa iba, kan regalo na inako niya to kan Pasko. Kan Pasko, kung inobserbaran nindoan mga kaakian, ako hiling ko ini kang nag-distribute digdi kang ano ito po, angel tree. Yeah, so mga beneficiaries nagdirigdi, so mga sponsors nagdirigdi, asin so mga magurang ninda. Nagkaduwang klaseng aki. Yan. Enot, spoiled. Nariparuko, so spoiled. Pagkaako kan regalo, nagduman po sa kanto, binuksan. Pagkatapos niyang buksan, sulo na siya, pigkawatan niya sa regalo. Igwa man akong aki na nahiling na, sabihin ko, well-trained yako ang aking ini. Ang ginibo niya po, kang nakuha niya sa regalo, binuksan niya, sukawatan, binuksan niya, as inahiling ko, pagkatapos siyang buksan, inagda niya sa sarong aki na magkawat kay bahan niya. Anong klase kitang mga nag-ako nin regalo mo niya na Pasko? Kung ang Pasko po, if Christmas is the feast of receiving a gift from God, ini pong Epiphany is the feast of opening that gift and discovering that that gift, it is not just for myself, bako sa nang para sa tuya, kundi ining regalong ini is meant to be shared with others. Epiphany, therefore, is the feast of sharing with others the gift that we receive
at Christmas. Ano ang inako takan Pasko? Inako po niya to ang regalo nin paratubos. Therefore, ngunya na ipipaniya, ihihiras niya to si Kristo ang satong paratubos sa iba. Sabi nga ni Kayan, the child that is born for us is meant not only for us, but to be the Savior of the world. In other words, ang sarong tao, dahil pwedeng sabihon na inaako niya si Kristo, ngunya na Pasko, kung dahil niya maihiras si Kristo sa iba. One cannot be a follower of Christ without sharing His good news with others. Amen? Sagaran ka na kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Maugma niya itong simbagon ang imbitasyon asin mensahe kan sa tuyang kagurangnan, sarabay po niya itong irukyaw an sa tuyang pagtubod. Tutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kang langit asin kan daga, kang gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos asin namundag gikan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asina ni laman, huli ka ni Espiritu Santo, kibirken Maria, asina ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kam panahon ni Poncio Pilato, nagtio sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kani katulong aldaw na bukay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa pagukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaoning bukay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama asin kan Aki. Sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga profetas asin sa saro banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan. Asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mamibi kita sa Ama niya to na yaon sa langit, ipinahayag niya an sa iyang bugtong na aki, liwanag nin mga banwaan, tanganing an gabos na mga tawo maging mga aki nin Diyos, asin magkamit kan kamurawayan nin sa iyang kahadean. An sa tuya pong sabihon sa lambang pag-arang, kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Ang simbahan na iyo ang tinugo na maghulit asin magdara kan mga tawo ki Jesucristo para tubos nin kinakban. Mamibi kita sa kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. An mga dai pabunyag, an mga daing pagtubod na makuaninda ang dalan, ang katutuohan asin ang buhay na iyo si Jesucristo, hadi ning gabos na banwaan. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. An sa tuyang banwaan na makautob kan sa iyang misyon sa pagbalangibog, kan pagtubo digdi sa satuyang runa, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Ang mga misyonero, ang sa indang kapagalan asin kahigosan, pahalagahan, asin tabangan kan mga Katoliko sa bilog na kinaban, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Nakitang mga nagsusunod ki Kristo, makanuod na magkasararo asin magkaminurootan, mamibi kita sa kagurangnan. Diyos na makakamhandanay an sa imong pagtabang sa mo, nakikimahera kami na ang ilaw na sa imong itinalaga sa pagpahayag sa mga banwaan, magliwanag sa indatanganing tumubod na ikaantunay na Diyos, asin an sa imong sinugo, sa Jesucristong kagurangnan niya mo. Amen. Amen. Liturhiya kan Eucharistia.
Magpabibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon man lugod nga kagurangnan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kam bilog niyang banal na simba. Kagurang na namimibi kami kaugaying hilnga, ang mga dulot kan sa imong simbahan na huli ka ini, bako ng bulawan, insiyenso asin mira ang dinudulot, kundi sa paagi ka ini man sa ng mga atang, pinapahayag, dinudusay, asin inaako si Hesu Kristo, na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan mapas sa ido, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, hulitangon yan, ipinahayag mo kay Kristo ang misteryo man sana kan sa mong kaligtasan, tanganing maliwanagan ang mga nasyon, asin kan magpahiling siya sa pagkatawoming magagadanon, binago mo kami sa kamurawayan kan sa iyang buhay na daing kasagkoran. Kaya kaiba kan mga angheles, asin arkangeles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no na hukbo, nagaawit kami kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya inig mga atang namimibi kami pabanala, kan ambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak, asing dugo, kan sa mong kagurangnan, na si Hesu Kristo. Kan siya, sa rugaring nabuot, nagpasaluhib, sagkod sa pasyon, nagkua nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin daning natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan paghibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo.
Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkabuot. Kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, at sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Special kong ginigirumdum, ang kapahingaloan kan kalag ni Joel, ang saro kan sa muyang mga anchors sa Veritas, sinaan kalag ni Eduardo, Sinda, asin an gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nakapaggaya-gaya sa imo magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos namang makakamhan sa pagkasaro kada Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan warasan. Sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo. Hesu Kristo, kagurangnan,
ika na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan po kita kan tanda ni katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uya an kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, manginutan kasamo, danay asin minsan saen. Sa paagi kan langit no na ilaw, tanganing masabutan mi sa malinig na pag-isip, asin maako mi sa maninigong pagmate, ang misteryo na binuot mo kaming makisumaro. Huli kay Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Luhod po. Pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki si Jesu Kristo sa muyang tugang, asin ang kalayunin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kang banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami da imapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kang katawuhan, asin kang bilog na linalang sa pusong ng paghalat, sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan, magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan hubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring nga biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kang kaugmahan asing katuninungan, kan samong paratubos. Sa saimo sa muyang Diyos, banal sagkod paman, sa kamurawayan, asing kaumawan, sa kapanahonang kan mga panahon. Amen. Tukaw po. Mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Pro Negritis asin para sa seminaryo. Anatipon niya to sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot sa 35,554 pesos and 65 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras, nag-abot man po sa 3,076 pesos. Ang second collection, nag-abot man po sa 10,713 pesos and 90 centavos. Para po ini sa pagmantiner kan sa tuyang parokya. Sa Enero 6 sagkod 8, aldaw nin Lunes sagkod Miyerkules, magkakaigwa po nin Trido Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may Parish Office ang mga kalag na buot niya to kiromdomon. Asin maawat mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Mga anonymous, 30,000 pesos, 5,000 pesos, duwang 1,000 pesos, tulong 500 pesos. Halik man po sa devotee, 3,000 pesos. Kiyaus family, 900 pesos. Piojo family, 900 pesos. Emma and Wakinda, 400 pesos. Asin Michi Gail Peñaflor, 400 pesos. Diyos mabalos po. Matindog na po kita. Salamat po sa Indugabos na naglingkod sa altar, nagpartisipar sa, aktibong nagpartisipar sa Laogan Misa, magpuon sa tuyang choir, lectors, commentator, lay ministers, mass collectors, and sa tuyang mga acolytes. Salamat po sa Indo. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Idukoan payo asin maghagad kan bendisyon in mahal na Diyos. Ipinadara nin Diyos an sa iyang mga anghel sa mga pastor, tanganing ibareta ang maugmang pagkamundag kan sa tong paratubos, panoon lugod niya kamo nin kaugmahan asin gibuhon na mga tagapagbareta kan sa iyang tataramon. Amen. Kanan tataramon na nitabo ang langit nakasaro sa daga. Iwaras lugod niya sa Indo ang katiwasayan, asin karahayan ninbuot, asin an pakisumaro sa katiripunan kan mga banal sa langit. Amen. Asin bendisyonan lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton, asin maherakon, anama, an aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.
you. Good morning and happy Three Kings. Thank you too, Father.